Қайырымыз дайын, қайырымыз вақытта. Татар халқының жырларын, татар халқының мұңларын сақлап келешін жыршыларымыздың бірсін сәхнәді сұрына зұр қырмәтіне шақырасын келе. Оренбург шәһәрінде, Шидәбіде, Уфада, Қазанда шәһәрінде ұздырылған татар жыры, татар мұңы, Дұстылық жыры фестивальдерінде қатнашып лауреат ісімі, Гран-приға лайықты болған жүрші, Мәскәу сандуғашы Наил Хусайынов, Картапьянада Жәбиле Сайырова. İlhan abi, Hakirif repertuarından üçüncü gün tutaş var yava. Rahmet rahmet. Bir gün maktapta buydunuz, yakışa buldurup bu sayarı. Kur'an'da var yava. Yani Azur Rahmet, hayırlı ki iş durmadı. Milletteşler, damaşatçılar, meneğin rütmiyle irteden durup hazırlanıp gittik meneğe dostumuzun icat gücesine Zeynep'in benefisine. Ол енді мен әңгіме қорлар әсе етеді. Ол сөзінің жеті мәңгісінде ол бұл ол енді мені мәне чен тұз. Түрлі кеңесшілер білін шалтыратып бұл өзіне ол біздің арадағы қала. Шоған көре достар қазір бек түтті көл. Ол мәне чен тұз енді шылай етін. Гәрі рахмет. Әм дәйді мәне бір жөрмей башқарып кетесі келе біздің енді легендар жүрчіліз біздің арадан түтті бек ол да осайын білесіздер. İlkan Ağa Şakirov, anı köyü oldu bulmaz, anı bu cürinde alarga doğa bulup barsan ili üçüncü gün tutaş kar yola. Düşmanlar, derinde
Рахмат сізге.